enda kwithire yuthika kulingana na mwekuru wa mututiki ura nowe inata na babe babaile hariugwa mibango yongi nthenirari iri wetana mbere na kureka noende bekwira mwire mochari iri omwaregire na tubawe bakienda kwithira bagieta na mwiri yubo kienda bakethira bayuthika. Mwandiki wetu wa Ndeto Nicholas Chabari na tuambiririe na ripoti hiyo. Na serikali sheria inasema nyuma ya mukuru ojo ogokwa ari na nthaka aciake echieri wakira muji gwatwikikana muntu na kuthuranira akamiti ya kuthuranira amathiko na ende ntugo ya bangwa ya mathiko iri ntugo ye munthi na kwithiritwe gukionekana ataka kwina nkujanio no akwenda akuthika amwiri igwaithe muthaka umwe ura kuma ntura acha akathelwa bonaniria abai na ngwataniro na family ino ingi ya mutine na baadhi ibonthe mochari maoa na bajuchia amwiri batari na thina no ende bokinya abarabarani ntere cha mari ithatu no mwiri utangirwe inkari yengi na warutwa nkareni ya amwiri na wakamatwa na promboxin mwanka ntere echakathelwa uthinambe na kuthikwa ni family ino ingi gotiwa yathi mwanka kituo kia polisi gakangeta kuringa ripoti ni kenda batethirwe kugira mwiri wao ntere echakathelwa na bayo chuno kia mutine utana una yeta ntugu twaina kiambe gikawira mbere au amukoro mutiagi yai lakini aje okoyora ura mwirite noe aya unthike plotine agota mwirande tukuthika muru plotine wataniriwe yo muthike go mundu age bwathine mundu thika plotine mundu ta mundu kuthikwa endewe agoroba mwira kwa njare mwagoro mugoro wa kambanja nwa bati kuthika mugoro ende muthakawa uthibon kawa oni ende ni ndete nyanda wana kathelwa uthibon kawa mutuma na thike na ukirato tiage tukari thaita twira twegwa ni ibanda bia tutatagecibo ta mugoro ndene woni na mwegoro wongi twa mutan okowo ga mochari twachaina kila kitu twa mochari twatura to jamariza tole tona muntu mwa mugoro mwake thakio imure yo kuyo ndage mato na mbuti shwa nyana ndukore wanjira kiongo kia mugoro kire na mawathi ro tamine yo bange basa botana sipindi emwe bainwa prombox ya ruo mbuti mekuna choe muriolare wale walikuwa wanahusiana na hiyo maneno ni watu wa familia wote, lakini hiyo yote imeendelea. Kama watawala tumeingilia, tuko na askari pia na tumetuliza hali, hakuna shida. Kinyake the askari batireja mwiri jo ndejo jure tangare kwa ndabera tutitago suporeni ikwithira igukarikire muthia ni polisi bakugira amwiri ntere echa akathelwa umwe bakamatire mwiri uyu mwanka bachureta ntere echa mutine nikenda uthi na mbere na kuthikwa kwatwikane anga kwira njiari kaba nkwitendi ngatiga family na thiri endaneni na ndiri ngibwiraga atiri endo betu wenda kitharimo kia muciari gichwa imoyo utikiona ari thanduku ukeja kwithira utakionera imoyo utikiona ari thanduku Bwana Yesu asifiwe na byo kauga ko muthike kenda ugia into na byo into to weta byo i 6 mbai ochoke twande nyamo bokando kanerigwo kwa utikio umba gwita kio wacha tukae na amani kwa sababu bibio kuleone atu batikweleano ibo toto na atu bakuri kira akuru bagarire ndea na bwo muru gathikwa riko nura itra brawa wa utikwa kuma mutene Gembe Central Beton Class Chabari na kuontere chiego jia karibari yari ne kundi kimwe kiambeo mbithi nthakana barabethirite bagita skuru na kwithira bakiambiriria metuete agirite na araba kwirikana kwithira bekombora nyumba na kwambiririo lebi na inya kwithira baitumando gochia kiwendo na rinya bakwithira bakigira kari. Mwandiki wetu wa Ndeto Martin Mugambi na tumenyithie chuna njira ikinyanirite Waya kothira wirigiro na nkinya kwaga inyano akukothiete na mbere gutamba na nkinya kwinyeria aturi na karibantora ya nkumbo mbari chakeria tatu mwali bena ngani mastaki nyomba kuiliwa buru utuko kwala ilwe kememe au nekilete gitwikikanaga twana twatwari tunane twitu tutwikite twakwatha na nkinya gutamba ntorani eno meme ya ilwe tuko ntole na ata na nyama alafu ende au kememe kya ilwe au nyo karu ile atwara tulima mana ndakajile kintu kya mbere kiana baba kwijandene antole ankumbo bakaso kya nkumbo nyuma ko ndokora sana nento ntonya no iba gutonyana bazo baba letele ana baba eto milimo
na emirimo reka na ndawa tulirwa ni iradirire baumburite makagitaga kwibinjira njira inthuku mbarino aturi banture no bariuga twana tututo twari tura gutarika kwoneka gakinyitie mĩaka 15 batindaga kwendia bangi kunywa nchobi no tu kuraria arume bene bakiunangaga mĩciĩ kwina kamastaki bena kyo keto kamastaki no tuni kanyamira kaka kaluaya kaga kome kakome togu nebunda igirwe kalorogu kubulia kana lukoka bakana ukia gento kyao balinywa ngam na bangi na monto wa maruku malama kuendelea na teto mwari to no to mwari to tega to mwari aki ne to mwari tu ina ndaka no to twejeta kindaka to takumankogwe kama kwanja kaumeto antola nyeleko baba omuntu akete to ayagu ntoko bana mu video we tokela kunenda ka twatu kanto babakule bakinyunya kanguru bakanywa bangi bakanywa nsobi na batu kamba bena sabija mastaki manto umeno kwatibona monogeti bakiongera bariuga na baba gutaregwo kuonania athirite cukuru kana thia cukuru bajite nturanie no ntubu anchobi ndege iwatho tabura kangana nkinya nchobi ire ingira ciandire nkunyomba reino ona mukoro waku no ale kwija nto tomo watu mai tuliko to nchobi ne janyunya kwa kuma tene jaigwa na nto bakagita kelo biala ala kwa kaleke bakidonde kan nchobi jaimili lakini nchobi je kudaichi ne nchobi ndo kubululu ne taira janyuto ne numu angangwa atangwa jionde na la bibiliani nchobi tola ku sibo batemenya kulwa na public goku kwanza mbige tunde kwa kinyandi yo wengwa ezekela mbesi ya nchobi goku ndi kweza nchobi gete nyasi muthia baithukirite MCA wao Mucho Indamiano bakiugaga Mucho ibatiye kirachoaga nontu gutire no thina mbere bonaga nture no kinja barabara le ndenja barabara kwena kiragita nenyo kiragita ndakoduraga nonto bwae wina murenya jonge jo ari mutio jo akwinja barabara eje MCA uga anto bateka umire igu anto bagwetera mwankanda kia muso baumira kiripotera ndeto cia weru kuma gicigo mbunge kia Mara bitagwa Martin Mugambi. Mabithaa barwanyirwa ABC gicikone bunge giatigania West batariritio bwabo bwa kuremwa kwithira bekinyithia namba ya ringi kura babero kiwandikithania bwa ringi kura bura bonekete kwithira bogeta na mbere ariuwa mwanka nende bethirite bakiandikithia ntongiri mirongo kiri 15 na raberegirite kwithira bakiandikithia ringi kura nkiri mirongo ile ya bura tutarirwe John Thiga. Mutaratara wa kwibandikithia ta muringi kura ura wambirie ntuo ya Jumathatu kiumia gwa giki nukuonekana ntereche tigana West utithiete na mbere bwega na ara kuringana na murungamiri wa mantu ma wandikithia bwa ringi kura gicigo bunge kia tigana West no Edwin Kaburia akuiba kwirigira kwandikithia antu 20 ndi mwankira gubura ukuyangwa bomba kwa batikinya na mbeno no. Tulianza hii kazi kuanzia tarehe 29 September 2025 na hadi wa sasa watu hawajajitokesha kuchukua kura kama tulivyotarajia. Kwa hivyo tunawahimiza wajitokeze, especially the young generations, ili watokee tuweze kuwaandikisha kama wapiga kura, ili tuweze kutimiza target ile tuko nayo. Katika Tigania West, by last general election tulikuwa na idadi ya watu 70,283. Kabla tupige kura tunatarajia hii target tuweze kuinua up to 90,325. Miare wetambaru wi munini wake no yani ko biora rombete mbeo mbethe mono barabata kwibandikitha taringi kura kwibumeria nonto ne oncho kuma bomba kuyo bakirutana yo mutongeria ora batakwenda tongeria ni na twategera mantu yaya kuregister na bila bikuendelea kwatuika turnout kana ora bakuja kwa kura hiyo bisine ite weta ora kubaterie nonto batikuya ro tukiexpect kana ora twendete beya kuka tukuboria bonga mtoro tirayokia kura kana mtoro ta register as a voter. Tigania West constituency ni bweterete nikenda buke yatubwa kura ici na nonto ni akieku na kura eku ne okanywa gaku ukatora na uo kiara cio theri no mwanka we yoyo kura
nontu niyo yakaria boya na niyo yakuthetera boya bwi mwananchi wenthe wa nthiguru ya Kenya. Kiri rutere rwake manager wa kigena CDF gicigo bunge weki atigane Westino Ezron Mageria Thambura na rombete nabo mwingi bakuma nterino cetigana West baba na mituo ya kuthamagia kura ciao kuma gicigo bunge kina kwire gicigo bunge bingi gutigana na mituo eno nontu bongo bagwitera mirandi yothi na mbere rera thirikari kathi na mbere na kuraithiria na ntu bagana ba gicigo bunge kina kitu kingi ndombe kia antu betu sana sana irira twithara tuichiandikithia ome a constituency onto butu rombete mwashima mutunga na rombete sana sana bomba kwithira bukithira nontu rira ukauma au wito ichiandikithie kuringa kura isiolo kana constituency ingi onto imenti not kana gongi kwithira okiniakia utethio bura bombikia kuya ndene ya constituency ra umite so unika basi na mburombe tafadhali antu betu bonde bara ichiandikithie kuringa kura thai ichiandikithie we muringi kura watigania West nikenda rira mawe yake ya motethie ya maingi na njira nyingi cia mwanya na ona umite inombike kona utethio bura urathiri mbeche cia thirikari pengine iche vijana bukwenda kuromba urathiri mbeche karibu kwenda nyago ukinyila cia thirikari ona ara umite inomba ukinyila utethio bura. Kiripota ya ntho cia weru kuma ntere cetigane West mbeta wa John Ndhiga. Kathocia mwanya muno kiwe John Ndhiga na kiwe mutegeri kwithira witite mbere na kuromira ndeto cietu cia werurukiri ugeta kuraitu chokirete na ndeto nkoloki. Twasemane tiamwe twinde Mwini wa Ndembo Shekemero kama nontoto mwari akethirwa ari umwe waini baraba kora ithianto murajoro embo kire mambura ja Ndumo Festivals Tamo gwanja itari nkinyu Ne weekend yede are Bantu Mountain Lodge na Nyuki muthenya wa mbere ndakuonani ndakwendire nangĩtua na ngoro wĩithaga rĩa toniani na Tuwero TV na Wero FM 96.4 amona kampuni ya Reino Mabati toka mu magari ya mtoto mwari akenda tweta kwanda ithigeta mero rugongone ruu agopo mero tomu wankotu ikietu karume tuyamwe kama no kire Ndumo Festivals na Nyuki Jumamosi yeje acha ichwa kintu kionthe utikio gite kiambiriria na kenda mumiro ethire na miriga uigwa na ndeje ira ijikene muno thai uigwanga ndo mwegoki anga ndembi na ndi miriga ira ijikene muno thai indi mbere ginya wiri thai eu ijikene ina twambiritie arume bachuro bakai bara bakabatindika indi ngurupu eu ya bara baingi muno bare kuru ana batwari na twana tutunkenke twagikundi kia Mbwenjeru na ariki no to ariki bare ntindiri na twana toto kwaira na ibabu mwira yo nu yo kwa jasi ara ko mba ko ya godoka ibo idara boy ke wakiu kia muntu kurunga mamwanyene no gataka family cia ntu bau iba ije kurunga mamono inyawe na kia thonja tira isi kuona kithuka. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Gakwata ogeni oringi na kathocia mwanya muno nontu bwa kwithira witite mbere na kurumira ndeto cietu twichokera ni ati kulingana na uthuthuria burabweki rwa NSDCC mweri chwena na mwaka yo ukonia
makareka ya murimo ya mukingo yekite kaunti ya Meru emirongo ithatu akumane na makareka ya giutati na miorera yonekete kwithire kiarwani nyingi cha nyumba cia ndeto na rachionekete kwithire gieta kaunti ya Meru ya jotongeretie ki makareka ya Nyanza province ndio ilikuwa inaongoza kwa HIV. Nyanza province ndio ilikuwa inaongoza kwa maneno ya problems of sexual offenses. Wakati huu, the highest prevalence of HIV incidences iko hapa Meru. Iko hapa Meru. Sisi ndio tunaongoza hapa Meru. Miario ya mwandiki munene wa Rwangirwa Nchera Salome Biako yakiumia kithiru ari kaunti ya Meru ni ya Urongo netio kuriria uma kinya kanini. Nyare ya PS Biako amona boni ukitwe ni nyumba cha ndeto wa Meru na Kenya onde na ni ukitirwa riarwa biuria pia ni Meru ya kinyire au. Kulingana na ripoti ya mweri na ya chama ya National Systemic Disease Control Council NSDCC irani yarungamirite mukingo namba yuingi ni atene gichunje kya mwega tanta idano idandatu kya kariba county u baina murimo yu barani anto ngiri 23 na magana kenda ya 47 ikiringanithwa na Kenya onde iraina ye milioni 1 na ngiri magana 3 ya 26 Bariani gichunchi kidatu gatanta kibugu idatu kuringana na ripoti kaunti ya Homa Bay ni etongeretie na gichunchi kya 11 gatantanya ekadigatirwa ni Migori na gichunchi kya 11 gatanta kenda Kisumu ni weka kanya katatu na gichunchi kya 10 gatanta kenda idandatu nayo kaunti ya Siaya ni enyai na gichunchi kya kenda gatanta mugwanji idano kaunti ya Busia ira kinyayo rutere Nyanza na yo ni watrite kanye ne katotano ina gichunchi kidano gatanta idatu imwekiregana ekadingatirwa ne county cha Mombasa na Nairobi na chira gichunchi Kenya gatanta idano na gichunchi kidatu gatanta mugwanja. First of all, it's to welcome you. Kurigana na mpumi cha NSDCC county ya Darakani vinyo ringikite bunene nkuru ya Meru ni murimo yo mukingo na gichunchi kya mwaga gatanta mugwanjinya irekanye ne 26 twa Kenya na murimo yo nayo Meru irekanye ne 31 yutate na ntumiria PS Wanchera Salome Biako Kiuria nindi nineke abisa umunene ta PS Biako aumba kwedira kirutanto merita ya Urongo medone ya PS ogima bomuinge Mary Modoni na temuchokeria kana kumekanukia hapa Meru alone amona bu kombika PS Biako aria makarika ya Kirwangirwa Nchera na are ugagate Nchera Meru netongeretie na bungwa ngirie mwe bara baina mukingo yale mashida niko nayo ya wale watu wako magerezani ni kwa sababu ya sexual offenses. Makarika ya murimo ya mukingo county national distan yonekete kunia bunene na Rawajir, Garissa, Mandera na Marsabit ichiweti na makarika ya makai ya runguro gichunche ke kibugo gatanta idano. This is why we are talking about dealing with stigma as a whole. Imana Ndeto Cheweru. Kongina kuni ate atongeria na kariba kumantere chia kanuni na kajwibet kaniretie murandi yo wako kwa ndam mwerene yaura nyuma ye karokira kia baretete amweba iboponde karikanwa ibere ya kuidhira bakiriana na mubango yoyura yuende kithetu minister wa Rue Eric Omoga. Dennis Mogendi nwewe ina riboti yeu. Kulingana na bora thuga Rue ura nathira nande ningutunga sandi tutekwa na Rwena twanywa Rwena roko muno urenyara watwikinya gutero eronyikuo na tura tutiara tumariaki Muro Joura ijunyaraga kuringana kariba kanuni kishone kyo bunge kia Igembe South kugatuma bakayenyarojiro gutumira ontorua kinyabrathithiti maandamano ja kuragana na minister Roji Eric Mureithi Muga nyonto wa kwambiria murandi jo gukunda Roji kuma muro ne jo arwikia ntere ne cia marega na ugoti wandini akachio
ni kumani na mateta na nkusanyo iu atumwa kuma wandini akachio batongeretwe ni MC wa umithika mucheke bakanuni batongeretwe ni MC Josephat Mugambi na mutetheri wa Minister Eric bekite gikaro business ya DCC mushino mao guswira ntaira nteto iji aria nyuma yankire ba indaja betikanite murandi yujugeta na mbere mwanka mauni ja mwingi jathikiru mature ni jawandi iji sio ijire twareto kwaria tutrimana na timu yele ira eko benefit na roi na timu ya kanuni nio ira kuwa roi ro itetikiria rweta tukumba kwarana na twatanira tuakethira thine ra reo public participation tuchoke twaranirie tukarenthe twe leaders tumbe kwatanira tumenye natia tuka embrace project iche thirikari chumbite kuya turene yetu itwite gi public participation yutu na memwerene tone ora rwi rwana na ikenda muntu woti ka wakacio na kanuni latomba kurwirwo rwi no ntu gya githera kiyo bia kurwa tumia kurua kwena na ba kubele kana bathatu urua thani ile kiyo mwacia kukarwirwa uti mwanya yo woti na kanuni mbere bu antu ibamenyo kugya kwithira muntu kanuni atena munda saindi ya kacio muntu wa kacio na munda saindi cia kanuni kugya kwithira muntu wa kacio ati urene kanuni muntu kanuni no urene akacio ende antu bikuonania ni antu ibamwe na inkuromba wasiri ki public participation yewe kwirirwa na twite mwerene na antu bauru maoni nikienda kethi project yeyite kutekio kara ya kantu bakanuni bakwiguru ritho ni ontu bwa antu bakacio kana antu bamarea kwaria na tukwangiri na tukuwa no mwanka twalelie bondi siyele twa public participation no mwanke bwithwe antu bobwe maoni yo na twahakikishe project ya thirikari itekara yangaratana ikuya bwa igurite kuya yendekithiria ringi ria kanuni na rio riri ndam ni witia yaki ni kenda kuthiria thina ya Rujiburu nendi nkuanji wana kamati na ntora cionthe kana community yonthe tafadhali kaita kala tukaigwa kwina public participation ye yete kubwithwa twinde na turiki otura ni kenda tukarita maoni yetu tubona ate botu kwenda kana na ate tubatere kuthithia Dennis Mugendi, Weru TV, Gembe South, County ya Meru. Mwandiki wetu Anthito Paul Kabithina tubanganiretie gicunje kia bithatu na kia muthia kia rono rwa mwanya mbeo mbithi urimine na raonete kanya kwithira akiaraniria na bamwe ba mbeo mbithi bara bethirite bakialukira urimi nyuma yabo kwithira bakiona twanya tongwe chobisi twithirite tukiniga ikiri gicunje kia bire na kia muthia kia rugono rwa mwanya rwa mbeo mbithi urimini mbite kuriongera muthaka uyu kwa ritwa nyaga kuma nterechia mbite kwithirwa kiri maguntu kwa nyanya na sukuma waira menya gutegemea ngugi mogaki white collar jobs irio but wirire chingirio for example ngugi tena urimi kinyo winkuona yina mapato bwega mbega na imbuge nontu kila muntu lazima arire na gutire na antu baingi bakurutha irio inde mbeo mbithi bakathungira production ini ya irio they will earn a living na bakabena maisha mega na bakarutha mantu mao kaba irimbu mbe kubaira batiga bokwibeni ginjingu ginino bationa kanya na inya ya kuthi kuruta wiritari mbega for example kwibeni gijini nde tutari mbega achia kunywa nchobi na wirire yeiburi kububu nyaga akwira mbeo mbithi barankuru kiba kurikia mathomo mao nginji na urimi na ibaye tubathomithie they can come to us and we shall mentor them we shall show them the way tirazima mtu ambirie na yaka ithatu ikainya kana yaka chiri wananioni ngo nkiambiria ndambirie na gapusho ni kanini kathiga ekura mwankae mundiri inkumba kuproduce kanyamu kanene karaka umba gutethia mbomba kubaera bago bana patience baumbe kuigo bana wetereri kendo pamenya kubaitania kanyamu kanini mwanka gakura batikende gutwika igukire mundi ru auke mtumire it's not possible na rero ombare ambe ombithi baba ari kani nyababombo tutethere kuwata ideas cia agriculture pa tutethere na that idea cause ba tutethere nio tomba ku make a lot of ndo tani gonde muntu ndeto mete mono ndani nkagota that clue pora bange baro da kenda ba produce tons of tons just kuma da produce mene na nyanda ndanyanya they know ntomba kwa ndanyanya ntutina kulia nyanya bigonto bakiwe na challenge
lakini tuba komeanda mundi because of what mtiena kulona bomba komeanda tira tokoroga kama thina mara tokorokera mono igotwika rwojiro kararukioraga nonturoyi rwetu rutiena matangi kogwa tiresti tukona matangi mbuga rwoyi rwa tugwatira bwega nkuruki na tukomba kurima mono agwange urimi gwatabura gwije ibwendaga mbeca na tio tayuthi tika twina mbeca mbingi mono cia kurima guntu kunene kogwa tukona ntubomba gutumbusti na kanyamu gwitambia at least tomba kurima kinya guntu kunene na tugatiga gutegemera mono kwandikwa ingwenda kwira yuthi baba na anja please kinya gwa utiena roje kwena mbura ukorokera season no gwande kinya ndengo mwere no gaketha no kona kanyamu gaku tia gwetera gwa kwandikwa bara bana guntu bomba kurethia mtu na gura tobure twake twere tutatu aigiara tukamutethia bandaye bara bana roeta tigo itugerie gutomera opportunity ntu na ntu bainge mono bakuria kwere ntiumba kuona roeta roru kogu please kwenu kwena roje girio tomera opportunity enu ore mibunde nyombera antu no ndurute mantu makore murute agriculture mbera gantu mbeca chimuthe tuni no kamakenika ore mini ngwetiga komba kuona mbeca kinyanguruki antu barabandike inigo mwandiki na muthuraniri wa rugono ruru Paul Ogwakabithe kongi na kuni ati kambuni ya Betika nithirite kuruguria mubango jumwero na ara customer bayo beregireto kwithira bakigunika ni yewa bia mung'ana jo nkulukia milioni 100 mubango yoyo raba wita beba ayuraruriro kimambura ya manene yarethirite ya kibuithikira nyombeni ya michimanyo ya KICC mushini munene jo Nairobi. Kambuni ya muchetho wa kamari ya Betika leo nirurite mubango utira mashabiki ba mubango juu niba kuona biewo kiumia biewo byankirukia milioni 100 mubango juu kumenyekana ta beba kibetika ukethiro kithina mbere kwa bime bithandatu bijite no kethiro kinyamuthia tariki 11 mweri wa November. It's Betika, and I need just to say at Betika we believe in rewarding our customers. This time around, as we are here because of Beba Ukebetika campaign, we have made it a bit juicier. We have joined the Dothika and the Betika together in one. Muthako munene kiri mubango juu ukethiro kithako tariki 14 mweri wa Novemba na mukenyo mwe akethiro agisindira basi ya abiria 33 na Kenya bangi baili gusindira mtu ngari aina ya Suzuki Baleno. That is what we are giving back to the society today. When you win the bus, you are already in business. So these are prizes, these grand prizes are actually changing and uplifting families, communities, and goes deep to the heart of our customers. Kulingana na Betika, Akenya bakithira bakithaka mpaka na siringi 30 kenda gwicindira yewa bibi. Kambuni ene ya Betika ikiwe kathi na mbere usokia njarage ya Kenya kwitukira mibango taino na inge nkurani. Betika is about fairness, is about inclusivity and the joy of giving back to our customers and to the community. There was the Betika Ibambe campaign in 2023, and there was also Dothika campaign also in 2023. And the idea is to give back to the society, to the community. It is about entertaining you. Kuma muji muneno Nairobi, Mbita Anthony, Rangi wa Kathenya. Kathoshe mwenye muno kiewe Anthony Kathenya kiewe mutegeri na kiebonde barabomba kwithira bekinyanilia ndeto chietu cheweruro kiere ugeta kuraincho kirete na ndeto ira chinkatheti ne chentu kierware tone burakuri betawini wa Kenyero ithira wina kaitakia.